Ese instrumento es un instrumento de guerra, pastor. Y aplausos al Espíritu Santo en esta tarde. Un instrumento de poder y de fuego. Me impacta mucho este instrumento. Cogí que en tiempos de guerra, ¿qué hizo Dios? Les dio victoria al pueblo de Israel. Y hoy, esta tarde, creemos por fe que Dios nos va a dar victoria. ¿Cuántos están en victoria? Apláudale a Cristo Jesús, apláudale, apláudale, apláudale. Chumá, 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 iglesia. Chumá, un sonido de victoria. Más. Chumirche que empieza. Chumirche que es lo que vas a empezar a sentir. Empieza a sentir la gloria de Dios. Los demonios se sujetan. Los demonios huyen. Eso es, aplausos, aplausos, aplausos. Los demonios se sujetan en el